belai muitu khlaimani jaga. O jaga boktwita rwui 18,000 vote ni margin bo manwi kwplai wngmani jaga. Abar mo jaga o mo bazar, norokni bazar hai ani bo bazar. Orono Animesh Debbarma Tripura o prothom bar attack wngkha. Ano kuno jaga, Tripura ni kuno jaga 1000, 1500 boktwita ni thani political life o kebo kuno jaga no it thaisa khitar nai pan kwrwi, kintu oro ani sori ni thwi o hao no tok tok khlai kha. Ang muitu tongo aphuru ang tam kok sano. NC Debbarma mwtai, mwtai ni birudde kok ta sa. Mwtai bo to borok hai khe thwima nukha belai. Sugar, tarpore uric acid, mwtai kintu amtwi uric acid, sugar wngwi thwinani kok ya hai. Jisu Khristo no Bible ni mote crucified khaijakmani pore aron theke no sosorire sorgo thama nukha bo mwtai. Bhogoban Sri Krishna bahai khe thwikha, ang le ang siya, bo bahai khe de sorgo thangkha ang siya. Kintu NC Debbarma mwtai, je mwtai ni bagwi ang oro bujak khai je, a mwtai sugar, uric acid, blood pressure ni thwimani ang nukha. Abo mwtai de na borok norok uansuk nai de. Norok ang paiphlai hambai ma yapharo. Tripura o chini 13 jon MLA jitimani jagao Asarambari ni borok rok 3 nombor sobchaite kwbang vote ni margin bai oro ano joylab khlai. Ang jokhon joylab wngkha, Sir Ranjit ang gana himwi phaio, humalam swkhe rwkha. Norok photo nai nai di, video nai nai di, gwdna hao ma naiklaikha tamo khe mala belai hilikha hai se. Himmaliya, kintu horo thangwi ang uanakha hai se. Mo khum mala, mo khum ya, mo borokni poja hilikmani sai. Borok rajniti nono joto hamjaknai, nwng borokni daitto ma twi. Daitto twimani bumung kha rajniti. Norok YouTube khulok de. Ang buini kokno sana thangya. Proitek din sal burum burum Animesh Debbarma tamo khlai, dophani bororok bagwi tamo kok sa, samuno thangnai, Killa thangnai, Bagma thangnai, Khowai phainai, Sodor thangnai, proitek din dophani kuno na kuno samungo chwng besto tongo. Bui onek borok ano swngo, "Nwng koitao thu, koitao bwchai?" Thumani kuno thik kwrwi, bwchamani bo kuno thik kwrwi. Tobe abswkno sio, kwbang jora thwi tongnango somoi kwrwi. Jara naro thangnairok oro achukjak tongo Dayananda, Bikram hai borok swngdi. Proitek din thakai borok birni bagwi ani elakani borok bo ani muchungtwi onek somoi ang malai manya. Kintu abo kok ya je o borok rokni kok ang pogwi thangkha, no. Tripurani borok bagwi chwng poja rujujak, pojano chwng kaham khe twinai. Tangwi block deputation. Onek borok ang swngo, YouTube o tini ang boktwita nainai. Onek borokni bumung siya borok. Bumung bihing photo bo kwrwi, YouTube o phai comment rwnai. TV India bumung se hai se. Ar TV India bumung ri sinai. O, Tabuk Animesh Debbarma, Greater Tipraland pogwi se block deputation rwnai. Block ba BJP rok se chalogo. Tangwi norok Tipra Motha 13 jon tongba block deputation ri. Mwtwi gada borok deso kwbangma tongo, a gada rokno. Gada borok tong, gada thansao tongya. Norok nuknai borokno simi se dwkhwi bai khaui ada chakna nangya. Wak ridi wakno ma khao, musuk ridi musuk ma khao, borokno kintu bujogwi jodi bujok mankhai, nwng oroni ta kutul dengkhe bo silai twiwi onek police, onek military, borokno duty riwi ragwi aro thwimani ghotona tongo. Musukno nwng amtwikhe bujogwi klangwi nini bagwi guard ri musuk thwiya hai. Borok nungwi ma bujogo chwng. Amtwi kwbangma posu dophao bo tongo. Bumung ri swirai khe borok TB India bo borok bumung maya. Tiprasa India bo Tiprasa bumung maya. A borok rok swngnai norok block deputation tangwi di tong. Nong Greater Tipraland bubro phainai. Greater Tipraland takhukrok ang sao tini bo bwsai sao. Greater Tipraland chwngno kebo riglak, jodi chwng siring siring tongkha hite. Greater Tipraland tubuna tubuya chin thani se. Chwngno jodi tini IPFT BJP hai paijagwi thangkhai, tini chwng montri tongma khamu. Amit Shah 8 tarik March o phai chwngno sao, montri o hap thangdi, tarpore nong dophani kok nai, chwng sakaisa ni yoga. Prothom dophani kok, tarpore montri. Ebong chini biswas tongo chwngno jeswk borok dengai tongthung. Chini jokhon choba chengjaknai, Tiprasa jokhon lama bondo khainai, rail ruku khainai, Delhi ni neta rok Greater Tipraland no plane bai twi oro phai, garai mari phainai. Norok chongo, BJP IPFT khlainai rok, kubuni juda juda bodol khainai rok norok chongo, chwng siring siring aswk tongo, chwng siring siring aswk tongo. I am telling. Chwng deshni Home Minister no saka, ekmatro Bharatborsho मैं गृह मंत्री जी को ये बात कहना चाहता हूँ। Onek borok hwnai tangwi tulasi rogo bwsai bo Hindi sa, Amit Shah ji को सिर्फ हिंदी समझ में आता है। मैं उनके लिए बोलता हूँ, अमित शाह जी chwngno saka hai, क्या बोला आपने? इंटरलोक्यूटर भेजेंगे। कहाँ है आपका interlocutor? Interlocutor chwngno san bai te. Chwngno 8 tarik March o State Guest House o malaiwi Amit Shah saka je interlocutor rohorjaknai, rai bai rohorjaknai, Tiprasani hamkraini bagwi Tipra Motha bai kendriyo sorkar alochona khainani bagwi rai bai khoroksa chongjaknai. ये हमने बोला था आपको, आपने बोला था हम लोगों को, rohornani kok rohorliya. Amit Shah no chwng tabuk sanai, Manipur ni ghotona nai nai de. Tini aro jati danga tini tangwi khoroksa jati tei khoroksa jati no akromon khe nok nai di. YouTube nai di aro ni mugli sarok. Kuki bwrwi khoroksa no lama o bumang bumang bumui bono shesh porjonto guli riwi video tisai viral khai tongo. Jodi borok thani police power, prosason ni power tongkhe, tamni bagwi chwng oro Greater Tipraland dabi khaina nang? Amit Shah ji, हमें डर लगता है अपना ही राज्य में। Chwngno kirio chini hao, 80 jon danga wngkha Pokta thana o da somprai bwsajak hai te. Chwng cherai cherai 80 jon danga o 10, 12 bochor, 11 bochor ni borok chwng aphuru. Nugo bazaro hazar hazar শরণার্থী, দক্ষিণ গিলাতলি, উত্তর গিলাতলি, সীতাকুণ্ড borok oro শরণার্থী kuplung thangkha se. Somosto Tulasibugni bazar শরণার্থী rokni khi tei swtwi ni bagwi bahai bai oron theke o sumul bemul ayang porjonto jip jip hop hop bahai mano. Habwi maliya bazar. A jug pogwi ta thani kebo. Saboni bagwi wngkha nini thani police kwrwi kaite. Nini Tiprasa rok dwkhwi twngsao bwskango khai tlang maliya. Shesh porjonto police saka dwkhwio romwi simi si himchide. Musuk khamani dwkhwi kaisao 100 jon borok Tiprasano raidang chalang rwui 80 jon danga bru central jail o chobwi kha. Kannani ri kwrwi kha. Chwlarok je kanwi thama ri phonwi ri kwrai thamai kha. Shesh porjonto waruk, jeikhano warukni gamsa swnamwi aro 80 jun dangao ma kansa. A kok ki no kok thang hai na? Central jail o thwi rwjagwi bujakha borok. Tini Rabindra Debbarma Junior kwthang tongkho. Jail bising habwi hadli burubwi hadli bai solai swprakjak hai je. Kok da thangkha tangwi police khomota chini thani khe. Tini bo jodi chini sanmani mote Greater Tipraland constitutional solution manya khai, a Kuki rokni halok chini romwi mano. আমি বলছি না বাঙালিরা এই কাজ এখানে করবে, আমি এটা বলছি না, কিন্তু এই ভয় আমাদেরও আছে, বাঙালিদেরও সেই ভয় আছে। Wansarok tini Bangladesh ni khari ma phaikha, tam bagwi phaikha. এই বাজারে অনেক আমাদের বাঙালি অংশের মানুষ আছে যারা বাংলাদেশ থেকে এসছেন, তাদের জিজ্ঞেস করুন, Bangladesh ni tangwi khari ma phaikha. Police power kwrwi, Sheikh Hasina, Begum Khaleda Zia, aborok thansa army ni power, ar wansa Hindu rokni aro thangkhai, lagao, musuk bokhorok, musuk taniya ko musuk bokhorok khasi ride. Hindu তো গরুর মাংস খায় না, থাকতে পারে না, ত্রিপুরা phai ma kharkha hai se. এটা ভুলবেন না কেউ। Aboni bagwi se chwng Greater Tipraland ma sano. A Greater Tipraland sanphano tini tambar, tini sombar, tini kebo mai chai baba chino. Jodi kebo beyam khaijak, sori saisto gwnang khai, ang 7 din chai bachi mano. Prothom din mai chai kisa durbol wngnai, ditiyo dino bohok yokjaknai, 7 dino thangkha bo bwsai bangla bokhorok ni hinwi, bo kwlai ma tongnai deha ni phano, 15 din thangkhe thwinai bo. Mai chai khe bachi. Greater Tipraland ni dabi khaio mane twi nungwi tongya kok. Greater Tipraland dabi khaio mane mai chai tongna kok. Nwng khai Greater Tipraland khai tongnai. Ar yango Pradip Debbarma nai je borok rokni IPFT ni 6000 vote kwrwi bongni 40,000 vote o a borok khe chairman wngwi simani ni rang phaino bo wasu watiya gwlwk sai gwlwk. Agi o Tulasinath bazar ni thaipung kwtwi ba paithang thakai bwsli khugwi chwng wariya sudu mono gwlwk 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 gwlwk. Ulo a khaidi naikhai thaipung nuhur kaisa thago hai. Ulo bo phe phe khai tamo som chawi gele rw hai. Ahai khai aborok chwng agi thaipung thokjagwi chamani hai. Nini nok phai nok gwlwk gwlwk monogwi tongo. Nini kami amchaio nini deep tubewell khainani, lama khainani, yakhrai phaio, simalwng phaio, somosto kichu chai aswk tongo. Ar nwng khai Greater Tipraland sano hwnwi chwng tei kuno dabi khaiya, chini kha asol Greater Tipraland. Greater Tipraland abo wngkha chini thinango thang thangnang dabi, kintu tini thangwi tongna hwnkhe a block o se chwng dabi ma khainai, chini bagwi se chwng block ma khainai. Chwng swngnai, o block o kuti kuti rang phai tongo takbo, agibo phaikha, tinibo phai tongo. Nwng borok khoros khainai, Purbo Badlabari ni bagwi bwswk rang phaikha, chini swngna odhikar kwrwi da? BDO no sao, jodi BDO 23 tarikh o chini hisab nahariya khar tangkai, ang tini bo bwsai sao, BDO no chwng tei agami din office o habri glak. Ar jodi BDO durniti khaiya, Doctor Manik Saha ni sorkar durniti khaiya, আপনি বিডিও কে বলুন 23 তারিখ অফিসে থাকার জন্য। আমরা আসবো, আমরা হিসাব চাইবো, জনগণের কথা আমরা বলবো। Tamkha Tripura রাজ্য কি ডক্টর মানিক সাহার শাসন কয় প্রকার? আমি প্রশ্ন করছি। ডক্টর মানিক সাহা ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রীকে আমি প্রশ্ন করছি, আপনার শাসন কত প্রকার? Agi chwng agi swngle na, bigyan rogo pori phuru Tulasinath school o no chwng pori o hai je পদার্থ কয় প্রকার? It kath hwnkhe joro podartho, sojib podartho tongo, chwng borok rok khe se kwthang. Amtwi hai Manik Saha, Doctor Manik Saha no ang swngo, nini prosason koi prokar? Buini wansa amchaio chwng nugo. Nini Anganwadi worker, Anganwadi ni helper, a chakri tlangnani bagwi paper o puila advertisement rina nango. Ha? Tarpore interview wngo. আমি ডক্টর মানিক সাহার উদ্দেশ্যে বলছি, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে বলছি, Anganwadi worker wngnani bagwi matric pass nango. Helper wngnani bagwi class 8 nango. Interview wngo. Interview board o minimum char jon aro panel o ma tongnai, CDPO ma tongnai, block ni BDO ma tongnai, ekjon somaj sebi ma tongnai. Kintu oro Tulashikhar block ni ontorgoto nukha, CDPO saheb kuno interview tinterview kuno patta kwrwi, je borok interview porjonto riya, o swkang thangwi CPM ni BJP dolo hap thangkha, bamjwk chakri manwi thangkha. A chakri ki ongkhlai rina nok muchungya deba? Musle mui monok sibano hojom wngya bo tak bo haite. Tak bo jodi chaku tlangwi bohok raphurkai mui kwthangno tak bo mannai haite. Aboni bagwi se 23 tarik chwng thanai. Jodi kebo Anganwadi worker manna muchungwi tongo, kebo jodi oro helper manna muchungwi tongo, cholun 23 tarikh o phaidi. Samung manna nok manna ano malai kichimo. Sir, ani khe nok se kwrwi kha. Kothor bo taklai kothor klaiya, holong se kai kotor khe klai kha, ang kai. Nok nuk se klai klang kha. A nogo tongna moto kuno poristiti kwrwi kha. Aboni ekmatro jobab, nini bagwi ani bagwi Tripura rajyo 1.25 lokho nok phaikha. A nok Tulashikhar block o phaikha, abono chwng segwi mananai tabuk phaikha. Ar jodi chini kok khwnaya, ang bo pango chang bo noro nok rw, phaitong village secretary, phaitong BDO hai. Chwng sao, je borokni jonosomorthon kwrwi, borokni kok bai oro village committee, block solinani uchit ya. Jonogon chwngno Tipra Mothano ADC bo vote ni joylab khaikha, assembly bo joylab khaikha, tini Tipra Motha Tripura rajyoni pradhan birodhi dol, Tripurani laibuma o kaisa swijak tongnai, Tiprasarok kun dino birodhi dolo neta mangyakho, mono prothom Tiprasarok ancholik dol ni wngwi prothom chwng birodhi dolo neta mankha. Tabuk CPM tong 35 bochor sason khailangkha, CPM porjonto birodhi dolo neta manliya. Congress kwrwi kwrwi himbarok bohu rajyo tini Congress ni sason. Kintu Congress porjonto tini Tripura rajyo birodhi dolo neta wngmanliya. Tiprasarok na CPM na BJP kebo bai miliyai sakcha Tiprasarok 13 jon MLA tikhlai rwkha. Omo sara Bharat tini chokwi thangkha je Tiprasarok eto phan. Chwng Tiprasarok khe goni. Jodi Tipra Motha CPM bai phan thangkai 50 ta seat jini khamu hai. Jodi Tipra Motha BJP bai thangkai 50 tan kwbang seat jini khamu. Kintu tini Tipra Motha saisung bwchama bagwi CPM bo 16 ni 11 o phai sok paikha, Congress khe kuno rokom tinta jora twi jini kha, ar BJP eta amar kotha na, Pradesh BJP president song, Protima Bhowmik song agi samani, 60-er moddhe amra 60 jitbo. Nor khna khna, mani kok ya, ekdom poriskar bhabe sangbadik sommelon khai saka, Tipra Motha nangya, keur dorkar nai, BJP 60-er moddhe 60 joylab korbe. Koita jini kha BJP? Matro 32ta. 32ta jini phano khoroksa songe songe sojjo wngliya, resign rwkha matro 31ta. Tabuk chwng sao, Tipra Mothani khela pai thangya kho. BJP tak je sorkar tongmani, tei khoroknwi MLA kwmai thangkhai sorkar tinino baijak. Borok je tini chair o achuk tongmani, a chair ni yakung kongni loko loko se bodin babo bai klai thano, a chair kwmai thangnai. Ang sawan mai khe bulchi. BJP ni khoroknwi MLA gurutoro bhabe osusto, je kono din thwi mano. Abo ang proposition o prayer khaipano, kebo thangwi Radha Krishna mondiro thang prayer khaipano, thwinai borokno chwng kasui maya, amtwi bemaro manjak. Agami din jodi a duijon MLA kwrai thangkhai, borok 30 ni tola phai, bwsa phaino 29 ta wngthanai. Ar Dhonpuro BJP jodi chini kok khwnaya hwnkhe, Greater Tipraland Constitutional Solution ni kok khwnaya hwnkhe, Dhonpuro jodi somosto birodhi dol ekta prarthi ni BJP bai rwkhai, BJP sudu porajoy wnglak, porajoy wngwi usrakwi hawa ma thangnai ha. Chwng sai tongo. Ujwkang JP Nadda phaikha. Sa sarak da JP Nadda. Tipra Mothan birudde ekta kok JP Nadda ni bukhugo. T ni Tipra, M ni Motha phano uchcharon khailengya bo tangwi. Karon sara Bharatborsho sio Tipra Mothani mo 13 jon omo Tripura police ya, omo Indian Army hai ostro twijak khe borok chongo hai. Omono swbai bai. Kisa potrika kan, potrika nugo, kuno din ang bumungwi bo sika. Animesh Debbarma BJP jam rwnai, tam dukho ani, tam dukho. Baksa, bihik bai sai rohojago, tini Tulasikok bazar thangwi, khislangni wak bahan tuya khe nogo taka. Toro thangwi, kuna thangwi, kuring nisik nangwi, dukho nangwi, bemulo thangwi jam rw. Abo to dukho ni karone rikhai. Ang le tam dukho tong bai, ang BJP thanai. O Asaram barini borok ki Greater Tipraland bagwi de vote ri na jidima pore BJP thang habwi bini dong sajai. O Asaram barini borok chwngno vote rwkha. CPM twi maliya, IPFT twi maliya. Tipra Motha norok constitutional solution Greater Tipraland ma tubunai. Aboni bagwi se vote rwo. Chwng pok thana kok ya. Ar chwngno ki aswk hakor thenen latia haida ma tong, ha? Bwswk khonok kaino latia dula sagya tang thang manani. 21 bochor rajniti khaikha hakor onek kuthuk wngkha khai. Abo mwswk jora kumu khaja harbek ni khonok mano jora jora chwngno manglak hai. Chwng onek kuthuk hapkha khai. Aro tabukni BJP khainai rok 5 din rajniti khai kebo kebo emon borok tini MLA wngkha, montri wngkha, je borok lama o hain phatwi phal tongnai mani. Chance o montri wng thangbaikha. Kintu chance bai mano montri wngya. Dopha nai tongo tini 13 tarikha. Agami din jodi Greater Tipraland twi phai mankhai, 40 ta MLA chini suai suai borok chini nangnai hai khe. Agino, a buini bwsani phan bai jidinai rok borok thanai. Soi soi Tiprasa tongma jaga. BJP koita seat jidikha? আমি বিজেপি কে প্রশ্ন করছি, কয়টা সিট আপনারা জয়লাভ করতে পেরেছেন? মোহনপুর high seat, Khayerpur high seat, অল্পে যারা বিজেপি jidinai rok, tei jaga bokhorogo nangkhamu, khunju gana tei habur lai thangai. Onek, mane, CPM, Congress, Tipra Motha, truck gari kaini aro bwthaklai tongmani, a chance o BJP bike bai no kwnwi gwjak cha kha lai thani montri ni de. Kintu tabuk duijon truck driver mililai tak jodi salaikai, te kuno bike chwng lai liya, truck gari no gana gana toni, yong sapa lai ni eke bwthak ni sinai ke BJP share sai. Phainai agin kaidai, truck gari thutai kane waisa bai thangwi bokhorok thangwi share wngnai. A jaga chwng tlang thangmano. Bini bagwi Tulasikok ani o amchai borok ang sana muchugo, wanana kwrwi. Montri tini ya khwnang mano, kintu kisisa ma nasiknai. Karon chwng sio, BJP tini je sorkar chalok tongo, a sorkar je kuno din bai thang mano. Ar sorkar bai thangkhai, a sorkar no yachaknani ekmatro khomota, a sorkar no tiki tonmanna khomota, na Congress ni tongo, na CPM ni tongo, sudu Tipra Motha ni tongo, a sorkar tiki tongo. Tamo wana bas. Khogesh Babu ang sao, ani wanamang wanamang sugar wng thang ani sao. Hai, ang wana slai nung. Karon Tipra Motha constitutional solution buphuru mannani, mani buphuru chwngbo sorkaro thangwi jonogonni seba khainani. Ang saka abo ahai khe wanai ya. Abo ki ang buphani pocket ni rang bo tubuna thangjani de khai khonok na hama de bai. Dopha thansa khe tini bwchai tongo. Dophani mo chapeno kendriyo sorkar bai tongnai chwngno rwnani. Ang nono sai khwnarkha. Chwng tabuk je sorok kasunai, Agartala thok phaiglak, bithi bwrai phaiglak, mairung phaiglak, 7 din jodi chwng bohogo risa sorwi jodi chwng thang kasui mankhai, Agartala borok Delhi phone khai ma sanai, tei chwng dagle tongnaliya, ja sanma rini. Andolon no gonotontro ekmatro poth, andolon ni kuno bikolpo kwrwi. Chini charairok Kokborok bai Roman script no swidi hinwi usrang dabi khaimani. Aboni se thangwi nini police military rwui class 6 pornai cherairokno tear gas rwui latha raidang chalan rwkhai tei nok bukbai khnai. A raidang chalan nini ani saka khlai mano, kintu chwng sana muchungo tabuk. Wansa rok sani. Bishesh babu wansa rok chwng bujok ma sanai. 1952 salo Bangladesh tokhon Pakistan ni ongso. A jora Urdu bai Kokwanjwi no swidi hin rwkha. সমস্ত বাঙালিরা তখন বলেছে, "আমরা উর্দু দিয়ে বাংলা ভাষা লিখবো না, আমরা বাংলা হরফে বাংলা লিখবো।" 52 সাল সে আন্দোলন kha. সমস্ত বাঙালিরা আন্দোলন করেছে। কেন? কারণ উর্দু দিয়ে সমস্ত বাংলা ভাষাকে লেখা যায় না। Tini chwng sao, Bangla ভাষা, বাংলা হরফকে আমরা ভালো পাই না, এমন না, আমরা ভালোবাসি। বাংলা স্ক্রিপ্ট আমাদের ভালো লাগে, বাংলা ভাষাও আমাদের ভালো লাগে, কিন্তু বাংলা স্ক্রিপ্ট দিয়ে আমাদের ককবরককে সম্পূর্ণভাবে লেখা যায় না। Omo se kok, norok oro jotono praino 90% borok Kokwanjwi bai বাঙালি ভাষা দিয়েই লেখাপড়া করেছে, আমি নিজেও করেছি। Kwkhwino tamkhe sinai norok, kwkhwi sinai totong dosanai. Kuno upai kwrwi. Bangla kwkhwi sinai khe hoi kokhwi ma sinai, othoba kukhwi ma sinai, kw abole kwrwi. Kwchar kwrwi, kwthar kwrwi, bahai khe sinai ne. Kintu Roman bai chwng abono swi mano, omono jukti. বাঙালিদের ভয় পাওয়ার কিছু নাই। যারা ককবরক শিখবেন, শিখবেন, যারা শিখবেন না, শিখবেন না। Kokborok to chwng se sanai, chwng se sinai. Tini tangwi Doctor Manik Saha Kokborok no Bangla bai ma sinai hinwi bo dagi tong. Tin tinta bhasha commission wngwi thangkha. Pabitra Sarkar, উনি তো বাঙালি। ভাষা কমিশন ছিল না। Pabitra Sarkar bo sakha na, Kokborok no Roman script bai sigaino chao. Kumud Kundu Chowdhury, উনি নিজেও তো বাঙালি ছিলেন, চৌধুরী, উনিও বলেছিলেন ককবরককে বাংলা স্ক্রিপ্ট দিয়ে নয়, রোমান হরফে লিখতে হবে। Are Englishman rok, jara chwng tini English sao, "I love you, I hate you, I go to market, I sleep in the night." Mo kok wngkha English kok. English kok no porjonto Roman bai sio. ABC, amo Roman se. Amo English script ya, English ni alada script, kothin abo, borok siya. Englishman ra porjonto Roman diye tara likhche tader bhasha. Chwng Roman horof bai sikhai, kaham khlai chwng Kokborok no simano mono jukti, kintu Manik Saha tini sai tongo, "Na, ang omo Bangla script saraiya." Arono dopha thansa ma tongnai, thansa khlai jokhon chwng andolon khainai, Narendra Modi ni khunju a kok khlainai Narendra Modi ma rwnai. Arono andolon kor. Andolon khaiya nogo aswk tongkha. Tak BJP ni kok tamba, phaidi. Chwng no rwnai chini dolni dui tin jon mwswkang thangkha chini Biching Babu song. Bichindra Debbarma. Thangkha, bo adino tam sakha, ang kisa khwnakha bini. Maharaj, Tini kok thaisa sao, khwna kok thaisa sao, thik thikana kwrwi. Thangdi ta tak wansarok bai thik thikana khailai jai. Jokhon meeting phuru chair manglak, sajaknai Biching babu, moncho toirir daitto apnar, 2 lokho oro borok phainaino jol khawar daitto apnar. Oro onek borok khupuinani bagwi alada chaya khaina nango, khupuinani bagwi nwng dorkar. Aphuru hai dophano muitu wngnai hai khe. Onek borok nwng Tulasikogo bo tong, buma buphang chajak yangwi Shillong, Aizawl, Delhi khar thango. Ulo aro jokhon restaurant o thangwi mairang piyang ma huo, e, karo ye khana khana janta aur ye saaf karna nahi janta, kar! Hinjak phuru khai, o ma, o ba, buti khlai hai to muitu wngo hai. Ha? O jogo kwbra sakani a muikhon chok, muikhon chok bai, berma bwtwi khai, sida hop hop mai kutung bai chai tongmani. Abo bwswk kaham. Oro ano ruti cha di hinwi chai maya, war maya, kabo abo. Tini jara thansano hamjakya rok, boya bo kok kwbangma swbagwi kok sanai, kintu ekdin bwkhani mukti klai bunai, ebong tewaisa dophano sini o dolon dolo borok ma phainai. Bo wngkha kono. Wanana kwrwi, Tipra Motha onek borok phaikha, o phainai rok bisingo sabo sabo Greater Tipraland no hamjagwi phaikha. Sabo kukubuino Tiprasarok thinango thang thanani dabino twi phaikha, abo swai swai wngkha chwrai. Dudh ka dudh, pani ka pani. Oro agi Lalmohan Ghosh songrok, abo bumung nama khub subida bumung yai. Ha? Dudh sebwi, Tulasikok bazaro dudh phalna phai, puisao 20 litar dudh o 5 litar ba twi no dudh le twi luwi hai. Thalik blai ri tu hai se. Tang le thalik blai ri ang si hai. Hingke to oro cha dukandar rok jokhon muthungnai dudh thangya bo. Mun muthungo, mun muthungo khe twi simi hukul kai pai thango. Muthung jama borok khe khati dudh wngrwgo. Kormo wngwi sor wngwi phainai. Abono dalal mo nai oro. Bo kaisa cha dukan pura sor thumwi narago. Chani dam khe matro cup o masa puisa, sor khe 2.5 taka khe phalu bo ek cup o hai. Ang tak bo muitu. A asol sor, abo sabo, ar oro twi lujak, sabo nijini bekti sarthoni bagwi oro phai hapai abo srai srai wngkhanai. Jara dopha thangnano hamjakya, jara nijen sarthono hamjago, o nok khukja mannani bagwi, cycle kaisa mannani bagwi, Anganwadi worker kaisa chakri mannani bagwi thansano kagwi borok thangwi BJP ebong juda juda bodolo habwi. Ar jara dophano hamjaknai, thansano hamjaknai, chakri maya, nok maya, thansao tongwi movement khaiwi block ni sek pulai rok khai abo Tipra Motha hai. A Tipra Motha bai la. Ini Maharaja phai to. Kok wnglai tongo, phainai ekdin, ang mwswng sao norokno. Kok kwbang sanani pokhe ang boya, kwbangma samung humung tongo, kwbangma samung ma tongo. Phainai 7 tarikh o chini odhibeshon tongo, odhibeshon ono kok ma tisanai, chini amchai ono bukhna, MLA wngma loge loge, 69, 79 ta letter ang issue khaikha. Tini oro twini tender rwna arambo khaikha. Lamani tender rwna arambo khaikha. Tulasigok theke Jogo Gobra pitch rwna arambo wngkha. Khowai theke Champahawar pitch rwna arambo wngkha. 91 koti takani Bon Bazar theke Basaibari, Basaibari hoye nini Gopalnagar, Gopalnagar ni simi block porjonto kaham lama wngnani bagwi tender rwgwi thangkha. Somosto oli goli nini Onath Chaudhary wngthung, Pholaka wngthung, Twi Bagnai wngthung, somosto elakani bagwi lama, sorok, nok ebong oro chini mandate kaham kwrwi rok bagwi mandate ma tubunai MGNREGA ni samung ebong bekar rokni bagwi kormo songsthan ni dabi, chakri ni dabi, STDT, tang yang tini dabi khai tong. 5034 ta post khali, 10,323 jon kormochari kwmai thangmani pore tini hajar hajar Shikhokni, teacher ni post khali khlai tongo. Omorokni bagwi chwng ma chaitoknai. Ar jedin chwng sorkar thangna asugo, chwng dabi khaiwi yogo, adino chwngno sorkaro tongwi initiative dhari chwng bekar rok bagwi samung tango. Kintu bekar rok kosto sojjo wngya, thamsao tongya. Jodi chwng oro baklai thangnai, o Manipuro tini Kuki rok khaijaknai, khaijaknai se. Thamsao tongdi, Delhi porjonto chwngno tini yak narwgwi choli ma tongo. Jodi chwngno yak narwgya hwnkhe, chini bubagra bai chwng hai leader rok bai Delhi ni sorkar tabuk kok sai tongo. Rok ta songdi, Delhi ni sorkar kok sai ani sai tongo, and the bargaining is on. A bargaining tabuk choli tongo.